verherrlechen, o Gott, mäi Gott, damit ech ëmmer Tréinen an deng Äen erhiewen ech meng biedend Hänn zu dir a bedecke mäi Gesiicht um Stébs vun denger Schwell, erhuewen iwwer d'Wäisse vun de Geléierten an dem Löw vun all deenen, déi dech verherrlechen. Kuck gnädeg a mam A vum Erbarmen op däin Denger, deen einfach a bescheiden un denger Dier steet, an dauch hien a mir vun denger éiweger Gnad an. Här, hien ass en aarmen a bescheidenen Dénger vun dir, dee bezaubert ass vun dir, dech vu ganzem Häerze bitt, deen Gefaangenen denger Hand mat Äifer zu dir bitt, deen dir vertraut an an Tréinen opgeléist virun dengem Ubléck zu dir rifft, dech erbiedet a seet. O Här, mäi Gott, gëff mir deng Gnod, verdeenen se dengen déis du gëss, stäerk meng Fäegkeet, dir ze déngen, erliicht meng Stier mat der Luucht vun der Ubiedung an dengem Haff vun der Hellegkeet a vum Gebiet zu dengem Räich vun der Gréisst. Hellef mir net u mech selwer ze denken am himmleschen Agank vun denger Paart. An hellef mir lassgeléist ze si vun alle Sorgen an dengen hellege Raim, Här, gëff mir ze drénken aus dem Kielech vum Verzicht a mech u mat sengem Kleed, an dauch mech a säi Mier a maach mech zu Stëbs um Pad vun deenen, déi s du gehëls, a gëff, dass ech meng Séil kann hiergi fir dat, déi duerch Fusspuere vun dengen Auserwielten op dengem Pad geadelt ass, o Här vun der Herrlechkeet an der héchster Héicht. Mat dësem Gebiet rifft däin Dénger dech, wann et Dag gëtt an an der Nuecht. Erfëll säin Häerzenswonsch, o Här, erliicht säin Häerz a free seng Broscht, fänk säi Liicht un, fir dass hien denger Saach an dengen Dénger notze kann. Du bass deen, dee schenkt dem Matleedvollen, déi ene Réisten, de Gnädegen, de Barmhäerzegen, de Matfillenden. Du bass deen, dee schenkt, de Matleedvollen, de Jeneréisten, de Gnädegen, de Barmhäerzegen, de Matfillenden.